Good morning, madzuka bwanji konse kumene muli. Yeah, ndithu madzulo usiku tithaona kuti usiku for that time ku America ndithu kunali kuti kuli kukucha kumene so Trump anapanga post video pa Facebook ka video kamene kakuonetsa zoti asilikali anapanga target, I think with a drone, anapanga target boat, bwato osati boat koma bwato fanda ling'ono, boat imakhala chikulu. Nali bwato, then mbwatomo unali anthu amene zikukhulupira kuti ndi 11, komanso Trump akuona kuti amene ndithu akuoneka kuti ndi zigawenga magangster ochokera ku timu ija ya Tren de Aragua. Tren de Aragua ndi anaphulitsa and afera pompo, akukhulupira kuti ndi amene wawa. Ndi funso ndikumati kodi Tren de Aragua ndi ndani, nanga anayamba bwanji, nanga what's happening? Chifukwa patingomva zoti apolisi akuti ma drug dealers makuti nde for you guys to understand kuti muimvetsetse nkhani imeneyi, right? Mupitaso pa chana pa BBC mukayipangaso, mukatha kuyiwerengaso, mukapanga review. Komano I will explain ndilongosola muona kuti aliyense ndithu timvetse kuti kodi what's happening, nanga Tren de Aragua ndi yani. Okay, Tren de Aragua ndi gulu, ndi organization, ndi kagulu ndithu kama gangsters. Kagulu kamene kaka ndikuonena kuti kali involved kama panga zinthu ngati kugulitsa ma drugs 1, kupha anthu 2, madziwa za magangsters awo zicha, ngati kuti muli nawo zifukwa ndi kuti muphedwa. 3, kutenga chani, kuzembetsa anthu, komanso kutenga akazi kukagwiritsa ntchito ngati mahule, kwina kwake sex trafficking, ndekuti azikapanga za uhule mowakakamiza iwo ndikumalandira ndalama. So kagulu kamene kaka kali mutani, kanamba bwanji tabwino. Mu 2011 Hector Guerrero ndi munthu amene adamangidwa ku dziko limene la Venezuela. Tufati ambulongo za kagulu kamene kaka Tren de Aragua. Yeyo atamangidwa ku dziko lija la Venezuela, anapereka ndalama kwa gadi 2012 kuti atulukemo. Ndiye mnende muja natulukamo 2012 imene. 2012 atuluka, koma aboma anamusakasakabe ndi kumugwiraso ka namba 2. Atamugwira anamulowetsaso mu 2013 kulowa mndende muja. Koma atalowa mndende muja zimene apanga Hector ameneyo kamene kuti Guerrero, zimene apanga mndende mmenemo nzonzoti anayambitsamo, anayipanga prison jokhala ngati malo ena ake onezoti kutsegula swimming pool, casino minimum, bala minimum mundendemo, and samadzi zoti iye anakwanisa bwanji kupanga zimene zizi. Ndende ije ndikukhala zoti basi yeje wepanga dominate, yeje ndikumayendetsa zinthu mene muja business ngati amene muganiza ngati swimming pool, casino wanga juga mene momo, and kukhala leisure, kukhala malo achisangalalo koma muli mundende. Amene ndi Guerrero, right? Afterwards adathawa moso, kuthawa kuma adathawa mene momo mpamene, and grupuli zimanena kuti grupuli linayambisidwa mene momo, lawo jenelo la Tren de Aragua linayambisidwa mene momo.
atalembetsa mmenemo anathawamo mundende muja. After wathawamo gulu lija ndikumapitirira. Gulu lija ndikupeza kuona kuti la yamba tsopano kukula mpakana kufalikira m'mayiko okwana 11. Gululo kuyamba kukula kufalikira m'mayiko okwana 11. Chabwino. Ndiye amati akafika mu dziko muja, iwo chimene amapanga chake amagwirizananso ndi magangisa group, magulu aza magangisa mu dziko mmene momo. Akakhala nawo kenaka amamba kugwira ntchito pamodzi pang'ono mpaka nazimapeza kuti iwowa alowa. And akunena kuti mu dziko muja akangolowamo samachita panga adapt. Atina anthu ochenjera kwambiri. Simungadziwe. Ati ku America, ku Washington, ku America nde akuti ndalipo. Koma ati kuyambira 2022 ukafika pano anthu ma-immigrants, anthu obwera mu America, anthu okwana 600 anali amakhulupidwa kuti ndi ma-members a gulu limene lili. Koma kusiyana kwa anthu amene wawa, organization imene ndi magangisa zena ndikuona kuti organization iyi no more tattoos. Nope. Suzampeza gangisa amene ndi matatu. Suzapeza magangisa amene wawa akupha anthu pa video pa amene apangira magangisa zena. Magangisa amene wawa alibe media imene apangira business ngati kubwera makuti mazomeza magangisa kuina kunde kumakhala magangisa kuti ngati oonekera acha kuti gulu lakuti gangisa yakuti you understand, just like imene apangira ku South Africa. Ku South Africa, ku Cape Town kuli kadila kenaka I don't know, I just forgot. Ku Cape Town ati kuma Cape Flats kuli tumaguru ndake machana tumla 29 chana ali manambala okawo magangi oti ndi amaopedo amene kuchako. Ali manambala koma yema choka mbini 29 I think. Kama amene muli ku South Africa, I think you can confirm muthaku tsimikiza zimene zizi because it's been a long time since I was there, right? Wadusanthawi Cape Town. Nde magulu ngati amene amakhangata amaopsha kwambiri kumene koko. And ndikungamba ndi amene wawa ndi kuti so nokagulu kamene kaka tsopano ka Tren de Aragua ndika silent kazi kamangoenda kamafalikira. Ndi Trump anana kuti akuti akaka ndi opshezo kwambiri kamene kati ndithanako, right? Kamene kandithanako nde chimene apanga chake ndi kupolisa bwalo lawo limene amakhulupirira kuti limalowa mu America ndi apolisa. Koma zimene analemba zimene zina Trump analemba ndizoona kuti akuti kagulu kamene kaka kamene kali connected ndi Maduro ngati president wa dziko la Venezuela. Komano ma researchers, right? Ma researchers paliso pa researcher wina amene analembaso buku so kuma ku Venezuela konko zina kaya ngonthawi kuno kumakalipeza konko kucheni mukawalenga article amene wana kuti no, actually palibe connection, palibe umboni wosonza kuti President Maduro ndi amene so aliso connected kama kuti aliso nawo mu gang imene iyi nkhaniyo ndi kuti ndi abodza. So komanso si gulu lonena kuti mpakana lopangidwa exaggerated kuliko komeza kwambiri ngati mmene apangira Trump. Akutero ayi si gulu kukomeza kwambiri ngati mmene apangira Trump kuti iye ayima kuti mpakana ufuna upanga kubweza asilikali yonchi ja ufuna kuti basi kuti angothana ndi gulu limene lili.
anthu akhulupirira kuti pali zifukwa zina zimene iwowa akupangira akubwerera ku Venezuela. Komano sinkhani si issue yena kuti pakana ikhale yona kuti basi imene iwawa ndikuti ndima basi tipange invade dziko mpakana kubweza ali ayi ndi gulu solona kuti si zandale zisako zidziwaso kuti and ari gulu ndilopsa ndithu koma sikuti lingafike poti pakana kufuna kulanda dziko chifukwa Trump akuona kuti afuna alande dziko, you understand, arafuna alanda America gulu limene lolo akutero koma akuti no ari sikuti mpakana zingafika kumene kwako. So Guerrero ali kuti Guerrero sadziwika kumene ali. Guerrero amene adayambitsa gulu limene lili ya Tren de Aragua samadziwika kumene ali. Zimangomveka kuti amapezeka between Venezuela Mexico koma kuti samadziwika kumene ali munthu amene Hector Guerrero alizi ndiso anthu ake suti amadziwika kuti ali pati koma alipo m'mayiko akufalikira ku Latini ojeni awa mchani Mexico, America, nde wose Colombia gulu limene alipo. That's it. So akuti Trump yo ambano kuthana nawo anthu amene wawa then mene amanisa ka video ko akupolitsa. Guys, thank you so much. Malawi Cameras lero tipatsane ma update ndithu angapo. Sure.